cool ydi hwn. Os ydych chi'n edrych ar fideo diwetha, o'n i efo digon o CR i prynu o. Ond, o'n i digon wyddion i wastio fo'n ar car gwyrdd. So ni wedi hoffi cael hwn, a so fo'n really neis. Ond, da ni'n gallu gwneud hynna. So hwnna da ni efo. Yn cool, rwydd fel muscle car. Aw! Da! Okay, oh no! Mae'n Ferrari! Oh yay, da ni'n ôl hefo. Oh, ma' hwnna'n cool. Mae fel rhywbeth. Transformers! Iawn. Break o hwnna. Break o hwnna. Oce, twffio chdi. O, na. Sorry, can. O, nes i'n gweld hwnna. Sy'n hwn. Streifer si'r canol. Dwi am ennill hwn. Ooh, yes! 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 Go on, go on, go on. Yeah! Yes! Si ennill hwnna yn erbyn y boi yn y Lamborghini. Oh yeah, oh yeah. O, o, nes i ennill. Oce, diolch fel y gorau o... Hyn y byddwn i'n neud. Gol gyda fel yr brasys da chi'n gallu neud. Dwi'n gwneud un o heina. Iawn, dwi angen newid car, dwi'n meddwl. Na, dim tune car. Oce, iawn. A fel nes... Oce, dwi am... Oce, da iawn. My cast, there we go. Iawn. Dos i'n aros yn hwn. Taeddwn i'n mynd fel nôl a... Dwi'n meddwl na wneud y ras yma fel fideo da i orffan fel yr peth Forza. Dwi rili'n hoffi'r car yma. Wel, mae'n edrych o muscle car.
So mae newydd dweud yn cael na hynna ar y tîm Spoil Sport. Everybody! Woohoo! Burn out. Dwi jyst yn ddim yn ei hwn yn iawn o'n. Ia, dwi'n mynd fewn i'r Ferrari. Dwi'n gwybod os dwi'n gallu newid lliw Ferrari. Os ni wrth y modd efo Ferrari gwyrdd. Mae hwnna sa'r peth gorau sy'n rhaid i gallu gwneud ydy Ferrari gwyrdd. Woohoo! Aw. Mae yn y gem ydy No Brain neu Coed. Efo mae Ashley wedi bod yn pwynt, so... Dyna ni, pro entrance, o'n i fel... Miaw! Ok, garage. Garage. Hey, how's it going? What can I do to help you? Ok. So, di hyn yn meddwl dwi'n cael newid lliw car gwirion yma. Iawn. Paint car. Oh, yay! Hwna. Oh. Ok, mae car yna fel car mwyaf cool dwi erioed wedi gweld. Dwi yn rili anhoffi hwnna. Iawn? Dwi yn rili anhoffi hwnna. Iawn. Iawn. Cael dreifio hwnna, please dyd. Also show. Iawn, da ni cael ei ddod i gyd i gwerth! Poopy, poopy! We know the Ferrari. Oh. Ti'n malu Ferrari fi, iawn. Dwi'n meid... Das yma'n gyflym. Dylwn ni wneud yr as yma. Ai, mae bob dim glas o'n! Oh, dwi'n mynd i'n enw glas, o'n i'n gallu gael o'n Bob Smith. Oh, oedd o'n.
ba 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 bo.